আমরা ওই, মানে আমাদের এমএলএ সাহেব এখানকার ফিলিপ কুমার রিয়াং, ওনার রিকোয়েস্টে আমরা আইছি ট্যুরিজম ডিপার্টমেন্ট থেকে। তা আইসা আমরা দেখলাম, আমাদের কাছে জায়গাটা খুবই ভালো লাগছে। আমরা এখন যেটা মেইন চেষ্টা করতেছি যে জম্পুইয়ের সাথে এটার একটা কানেক্টিং করা, যাতে এখানে আমরা কাঞ্চনপুর থেকে এখানে আসার পরে এখানে আমাদের কিছু ওয়াটার অ্যাক্টিভিটি বা এরকম করার পরে পিকনিক স্পট, এরকম করে এখানে একটা বেলা যদি আমরা মানে সকাল থেকে বিকাল অবধি এখানে কাটাইতে পারি, তারপর এখান থেকে কাঞ্চনপুর হয়ে আমরা জম্পুই গেলাম, জম্পুই গিয়ে নাইট স্টে করব। তো এরকমভাবে একটা ইয়ে করা যাইতে পারে, এটা আমরা দেখলাম এবং এটা আমরা গভর্নমেন্টের কাছে এরকম প্লেস করুম যাতে এরকম ভাবে একটা ইয়ে করা যায়। Poila no media takhum khurao no khakchangmo yaphai ou. Tini ro phaimo khe, ang ro ni MLA nung ye, ro tourism minister no chithi keha soi ha, Honourable chini Susanto Chowdhury, bung no chithi soi ha je bo chini Mukhra Dalam bai nini bo Sanando Para ni je waterfall, bo pho keha tourist spot chung local ong tong bo ye, chung chung ye, abo dei no ang pho jonogon ni kau no aro department no sa ha, chithi soi ha, ro wo brang bo no tourist spot de khe mai no hing ye brang no keha study khe phai di hing ye brang no request khe ha. Abo dei no Honourable Minister bini team hoih ha, tourism department ni brouh hoih ha, bari khakchangmo yaphai ou bung no. Hing khe tini brang ro phai ha, phai ye brang nai tha, nai ye no brang ro ni bekhe khe mai no, bo no taha bekhe improve khe mai no, tourist taha bekhe khe mai no, khe bo tourist phai khe no chini jang ni elaka ni pho keha livelihood income pho te bare nai. Abo ye boro pa study khe ye brang report joma ri nai, tapore chung further kma step lamai nai chung la nai. Khe bono, chung bono pho keha tourism ro wo, chung bini zaga pho no nuh ou, rung bai kma bai khe fishing khe ye abo dei ma khe nai ro pho no chung abo dei khe no haba la nai, picnic spot dei khe, akhe fishery ro nini fishing a ma tang bosoi kanaima de ong ha ba, bo rung speed boat abo dei ma rao khe tui ye de taha tourism no chung promote khe mai no. Tourism promote ong khe elaka pho no chini automatically promote nai, abo ni haba wo yapri chung selai tong ou. Jepho asa khe ou, brang pho phai ye naiphai ye kaham khe no ma tong ha, khakchang ha, bodei khe brang nuh ya khou je chini ajang, te ajang North Dholai yo pho tongmo, abo dei khe no brang pho no ma tong ha bo zaga suh naithomo. Abo ye brang no, brang pho no kau ri ha je buskang wo brang haba la nai, bo no je bsa jora khe mai ni. Abo dei no joto takhum khurao no pho no ma sa ou, bodei khe se chung buskang ni haba no chung lalai na. Hing khe bo je team tourism department phainaima rao no khakchangmo yaphai ou, asuh watoi lama haya, abo arphuh brang phai nai phai ha. Khe te waiha chini Honourable Tourism Minister Susanto Chowdhury ji no aini khaphang khakchangmo yaphai ou, akhe bo 60 number kendro ni ong ye bung no khaphang khakchangmo yaphai ou. Khe buskang wo asa khe ou, bung bo no taha positively khe bo no chung haba lanai man bo ye bung haba lanai hing asa khakchang.